Chuir na suíomh teanglann.ie ar chumas an úsáideora cuairda amháinú le teachta chineala éagsúil eolas faoi focail ar léithir bí. Má bhíonn tusaisciú na Gaeilge go rialta tá sé tábhachta an leis seo a úsáid. Tá leaganna in chuirdaí electrónatha de Foclóir Gaeilge bearla i dheonal agus de English-Irish Dictionary de bhaldre le fáil ar an taobh. Le na chasin tá eolas cimse a gramdaí le fáil teainmfhocal do bhríothra teacht agus na Gaeilge agus bunathe ar foghraíochta an bhfuil cóid fuama sa trí mhórchaúint le fáil. Tá leagan bearla an mar réamh hocrú nó default as féidir féintear leagan Gaeilge a cliceal ar an focail Gaeilge ag buir an scálainn. Le focail a chuairda, chlásciú an seoí sa bharna an teainmfhocal ollamh mar shampla. De bhrí gur focail Gaeilge ollamh tá túsáite tucha don intral ó Foclóirí i dheonal. Tá eolas tucha faoi ghramadach an teainmfhocal tá sé fearnscinna Forléargas agus seo na forma den focail tá le fáil sta sé gine de uathaí agus never olra. Agus a bhrí na bhfuil intral a bhaineann don olra, cílann sé sin ggóil an orm chéanna i gceist i ngach tuisiúil na hollúna Forléargas ofaigí na nolúna. Agus seo na bríon éagsúla tá leis an focail ollamh. Seo an intral mar an focail atá le fáil san Foclóir bug ar Foclóir Gaeilge é. Agus seo an talas tá chur fáil a Foclóir de bhaldre mar ar an focail. Le teachtarálas faoi gramadach an focail cliceal ar an tab éirí seo. Is teainmfhocal é, tá sé fearnscinna agus buineann sé le siad cléanú ollamh an talamh, ofaig ollamh, ofaig an ollamh, olúna na hollúna, the professors, olúna, ofaigí olúna, ofaigí na nolúna, the professors' offices. Agus le éisteacht le fuaimniú an focail sna trí chaúint, cliceal ar an tab éirí seo. Olú. Ollamh. Ollamh. Del an scéal tá leis foghraíochta seo anúsaide má tá géirí compara déanú Cuid idir consan leagan agus consan cíal an teainmfhocal, airgid agus airgid Cuid. Is féidir an leagan airgid a lára gur dús. An sin cliceal ar an tab seo idir bhrásaí agus duplicate aráinú agus airgid chuairda sa dara tab seo. Tá sé éascaint sin comparaid íanú idir an dí leagan agus an dí cíal. Dí leagan ar dús Airgid. agus an sin an dí cíal. Airgid.